Helga, KR og ennþá eftir að finna sín fyrstu stíg og núna eru þið að leika án atvinnumanns. Það er töluverður munur ekki satt? Vissulega munar erlenda leikmann, en mér fannst við bara sjálfum okkur vestar í þessum leik, sko. Við getum dottið niður og erum alveg gjössalega bara hauslausar. En við vitum alveg hvað býr þessu liðið, við erum bara eftir að sýna heila leik. Það eru margir ungir og efnilegi leikmenn hérna á ferðinni, vantar kannski svolítið að það þori? Já, nei, ég myndi ekki segja það, við þurfum bara, kannski ekki að þora, við þurfum bara að setja hausinn undir okkur og jú, bara láta vaða það, sko. Það, ég meina, við töpum þá töpum við bara, en við þurfum aðeins að fara að býta frá okkur, sko. Einhver bið eftir það ég fáið erlendan atvinnumann til liðsins þannig að næstu leiki framundan eru með sama hópi. Hvað telur svona helsti þurfum við að gera til þess að já, fá stig í hús? Er það aðalega snúa bökum saman þá við það? Já, vissulega, við þurfum að standa saman. Erlendi leikmaður er vissulega viðbót við liði en það eru íslensku leikmenni sem vinna leiki og standa saman og við þurfum bara að þétta okkur. Það er alveg hreinu. Takk fyrir Helga, gangi ykkur vel. Takk fyrir.